Ya, Upi lagi. Baru besok pigi makan cendol. Dari masuk. Upi, baru besok pigi makan cendol. Sekali lagi, Upi. Ya, Upi. Upi lagi, Upi lagi. Besok kutraktir ki makan cendol, Upi. Pilih mamako cendol ka atau apa ka? Bassang. Laguna Paris diambil berarti. Jadi tahu di lockdown di Paris juga. Paris. Laguna Paris. Paris ini ya Paris. Ya, Upi. Lonna pole. Ah, itu dia. Kena ki anu. Hah? HP-nu masuk. Salamna anu bekang dah. Salamna Mulu sama Tuppu. Ada yang nonton.